Hola amigos, esta noche nos metemos en el delicioso caos del mundo de los dioses griegos, un panteón tan poderoso, tan dramático y tan emocionalmente inestable que quizá quieras un snack y cinturón de seguridad antes de arrancar. Dale like y suscríbete solo si de verdad disfrutas estar aquí. Cuéntame en los comentarios desde dónde ves el video y qué hora es allá. Me encanta ver cómo se ilumina nuestro mapa del mundo. Ahora baja las luces, deja que el ventilador haga ese zumbido suave y ponte cómodo. Empecemos. Zeus fue el hijo menor de Crono y Rea. Papá del milenio tenía la costumbre de tragarse a sus recién nacidos enteritos para evitar que lo destronaran. Romántico, Rea salvó al bebé Zeus envolviendo una roca en una manta y dándosela a Crono, que ni masticó. Zeus creció escondido y luego encabezó la rebelión. Obliga a su padre a devolver a sus hijos. Estalla la guerra entre dioses y titanes. Y cuando se disipa el polvo, los olímpicos ganan y Zeus ocupa el trono. Reina sobre el cielo. Manda en el trueno y el relámpago. Y se adjudica la custodia del orden cósmico, la justicia y los juramentos sagrados. En teoría, ese era el puesto. En la práctica, Zeus pasaba una alarmante cantidad de tiempo transformándose en cisnes, toros, águilas y lluvias doradas, normalmente para perseguir a alguien que merecía algo mejor. Imagina a un magistrado de la Suprema Corte convirtiéndose en ganso para coquetear con civiles. Ese es Zeus, pero con mejor puntería y más rayos. Su vida amorosa era caos de código abierto. Se casó con su hermana Hera, lo cual salió tan bien como esperas, y después encadenó aventuras con diosas, ninfas y mortales con pulso. La consistencia no era su marca. Aún así, Zeus no era puro caos. Entre lanzamientos de rayos y disfraces cuestionables, actuaba como árbitro cósmico. Hacía cumplir juramentos, castigaba la hibris, evitaba que el universo se descarrilara. Lo seguían respeto y miedo, a partes iguales, junto con un rosario de crisis de relaciones públicas para el Olimpo. Hera es la diosa del matrimonio, la familia y el parto. Irónico, porque su propio matrimonio es un desastre bañado en oro que dura siglos. Es esposa y hermana de Zeus, porque la mitología no reconoce límites. Su boda se vendió como el modelo de unión sagrada y terminó siendo una telenovela interminable de infidelidades, venganzas y un número alarmante de humanos convertidos en animales, árboles o piedra. Hera es la reina indiscutida de los dioses, y su poder suele apuntar a un blanco muy concreto: venganza. Convirtió a Io en vaca. Condenó a Eco a repetir solo las últimas palabras que escuchaba. En una escena famosa, envió 2 serpientes para matar al bebé Heracles en su cuna. Cuesta no simpatizar. Imagina ser la diosa del matrimonio mientras tu esposo anda por ahí inventando nuevas formas de coqueteo con animales. Aún así, sus mecanismos de afrontamiento solían incluir maldiciones eternas porque en la Grecia antigua no había terapia. Pero Hera no era solo rencor. Protegía a las mujeres en el parto, sostenía la santidad del matrimonio y castigaba los juramentos rotos. Ciudades como Argos y Samos la honraban con grandes templos y festivales. Poseidón sacó el mar cuando los 3 hermanos se repartieron el mundo. Zeus se quedó con el cielo, Hades con el inframundo, Poseidón con todo lo mojado, y tan feliz, gobernaba los océanos, mandaba sobre criaturas hermosas y pesadillescas, y blandía un tridente que no era un tenedor bonito, sino un palo de ira de 3 puntas, capaz de tumbar murallas y sacudir montañas. Los marineros le rezaban por aguas tranquilas. Los pescadores dejaban ofrendas en la playa. Los constructores pedían permiso antes de poner la primera piedra muy cerca de la costa. Pero el mar tiene humor, y su dios también. Poseidón tenía sentimientos de marea, a veces generoso, a veces devastador, siempre un poco salado. Un momento levantaba islas,
Al siguiente anegaba campos porque alguien olvidó agradecerle en una ceremonia con cabra. Perdió un concurso para nombrar una ciudad contra Atenea. Ella ofreció el olivo. Él golpeó la roca e hizo brotar una fuente salada. El pueblo eligió las aceitunas. Él eligió la venganza y se fue provocando terremotos. Sus amores ondulaban como mapas de tormenta. Hubo ninfas, mortales y el infame episodio con Medusa en el templo de Atenea, que terminó con Medusa cargando la maldición mientras él se marchaba sin consecuencias. Aún así, Poseidón no era solo ariete de marejada. Protegía a los navegantes, estabilizaba puertos y en sus rachas tranquilas traía prosperidad y fertilidad a las costas. Era esencial para una cultura marinera. Pero como el océano mismo, siempre estaba a una tormenta de recordar quién mandaba. Hades gobierna el inframundo. No es exactamente el infierno, sino un vasto reino gris donde toda alma termina marcando salida. No es malvado ni particularmente cruel. Es muy serio y está muy cansado de todos. Mientras Zeus perseguía nubes y Poseidón esculpía olas, a Hades le tocó la pajita corta y se quedó con la logística. Se presenta al trabajo, hace que el sistema funcione y evita que las almas se cuelen por la salida de emergencia. El gerente eterno por excelencia. Su reino lleva su nombre. Hades contiene los campos elíseos para los héroes, el Asfódelos para la mayoría y el Tártaro para los verdaderamente terribles. Supervisa todo con autoridad silenciosa, sin discursos grandilocuentes, sin espectáculos de rayos, solo funcionamiento. No había muchos templos para Hades. La gente prefería no atraer su mirada. Aún así, su historia guarda uno de los giros más famosos del mito. Perséfone. Sí, la raptó. Es profundamente problemático. Con el tiempo, el relato evoluciona hacia un matrimonio extraño pero funcional. Ella pasa una parte del año con él en el inframundo y la otra con su madre, lo que da al mundo sus estaciones. Hades tiene un perro. Cerbero tiene 3 cabezas, carácter y obediencia mínima. Cumple su trabajo. A diferencia de sus hermanos, Hades no engaña, no presume y no busca aplausos. Prefiere ser respetado a distancia, de preferencia a mucha distancia. Atenea es la sabiduría caminando con armadura, diosa de la estrategia, de las artes y oficios, y de esa sangre fría que gana guerras antes de empezar. Su nacimiento es épica migraña. Zeus se tragó a su madre embarazada, Metis, para esquivar una profecía. Más tarde, le estalló un dolor de cabeza. En vez de medicina, martillazo al cráneo. Y de allí saltó Atenea, adulta y poco impresionada por el desorden a su alrededor. Desde el primer paso, dejó claro que no venía a tolerar tonterías. Si Ares es una pelea de cantina, Atenea es la sala de guerra. Trae planes, logística y victorias limpias con el mínimo de gritos. También patrocina las artesanías. Tejer en sus manos es guerra en miniatura. Pregúntale a Aracne, la mortal que se atrevió a retarla en el telar. El tapiz de Aracne era deslumbrante, pero el orgullo cruzó la raya. El fallo de Atenea la convirtió en araña, tejiendo para siempre su advertencia en seda. Atenea se mantiene lejos del romance, sin escándalos, sin aventuras con mortales, sin cosplay de cisne. Tiene ciudades que proteger y héroes que aconsejar. De Perseo a Odiseo. Ares es la otra cara de la guerra, dios del derramamiento de sangre, del frenesí y de golpear primero mientras el cerebro archiva papeles. Si Atenea trae un plano, Ares trae un mazo y humo. Incluso los dioses ponían los ojos en blanco cuando entraba. Zeus lo llamó una vez el más odioso de todos los dioses, lo que es una evaluación potente viniendo de Zeus. Ares es arrogante, impulsivo y tan sutil como un carro de fuego. Los griegos admiraban el valor, pero respetaban más la contención y la astucia. Eso dejó a Ares corto de elogios en la mayoría de las ciudades, aunque los guerreros aún le temían y le hacían sacrificios. Aún así,
En su terreno es aterrador. Sus hijos son Fobos y Deimos, pánico y terror. Conduce un carro tirado por caballos que escupen fuego y se lanza al lugar más grueso del combate, donde el ruido es más alto. Su vida amorosa regaló al Olimpo su escándalo favorito. Tuvo un romance con Afrodita. El esposo de ella, Hefesto, el herrero divino, forjó una malla de oro y los atrapó en pleno acto. Los dioses se reunieron. Hubo dedos señalando. Hubo risas. Si hubieran existido tabloides, todavía venderían esa portada. Respira hondo. Toma agua. Cuando retomemos, conoceremos a Afrodita sin la red. Entraremos a la fragua con Hefesto. Correremos con Hermes. Cosecharemos con Deméter y, más adelante, perseguiremos la luz de la luna con Artemisa y la del sol con Apolo. Quédate conmigo. Afrodita es la diosa del amor, la belleza y el deseo, y también la patrona de los enredos románticos con facturas altas. Hay dos versiones sobre su origen. En una es hija de Zeus y Dione. En la más antigua nace de la espuma del mar, cuando los restos de Urano cayeron al océano. Su sola presencia desarmaba el juicio de dioses inmortales. Llevaba un cinturón mágico, el cestus, que hacía irresistible a quien lo portara. Bajo su influencia la gente se enamoraba muy rápido y a menudo de la peor persona posible. Aún así, Afrodita no era solo caos y capricho. También bendecía bodas. Cuidaba a los tímidos que querían confesar un amor y de vez en cuando suavizaba a corazones endurecidos. Eso sí, cuando competía por atención, hacía temblar ciudades. Fue ella quien prometió a París el amor de Helena, a cambio de que le diera la manzana de oro en aquel concurso de belleza divino. Resultado, la guerra de Troya. Todo por 3 palabras grabadas en el premio, para la más bella. Su propia vida amorosa era un rompecabezas. Estaba casada con Hefesto, dios del fuego y la forja, el trabajador incansable del Olimpo. Ella prefería la compañía de Ares, dios de la guerra. El romance terminó en escándalo cuando Hefesto los atrapó con una red de oro casi invisible y convocó a los dioses para presenciar la escena. Grecia antigua, donde la venganza y la humillación pública contaban como mediación. A pesar de esa fama, Afrodita también tenía un costado tierno. Ayudaba a jóvenes amantes, escuchaba plegarias antes de declararse y podía convertir un simple gesto en una historia que sobrevivía generaciones. Hefesto es el dios del fuego, la metalurgia y la artesanía, el único olímpico con turno de taller y manos manchadas de hollín. Su origen no es amable. En una versión nace con una deformidad, y Hera lo arroja desde la cima por vergüenza. En otra es Zeus quien lo lanza tras una pelea. Aterriza herido y queda cojo para siempre. Regresa no por perdón sino por ventaja. Forja un trono de oro perfecto que atrapa a Hera al sentarse. Los dioses le suplican que la libere y él exige su puesto en el panteón. Negociación cerrada. De vuelta en casa, fabrica los juguetes serios del Olimpo, los rayos de Zeus, el tridente de Poseidón, la armadura de Aquiles, palacios y autómatas que caminan solos. No brillan los banquetes, pero sin él no hay Olimpo que funcione. Su venganza nunca es un alarido, es un mecanismo oculto, como aquella red que dejó a Afrodita y Ares colgados del techo mientras el resto tomaba notas para chismear siglos. Hermes es el dios de los viajeros, del comercio, de los ladrones y de los mensajes, el de las sandalias aladas y la lengua velocísima. El mismo día que nació, se escapó de la cuna, robó el ganado de Apolo, inventó la lira con un caparazón de tortuga y volvió a su cama antes de que alguien lo notara. Mensajero sí, pero mucho más. Negocia, persuade, improvisa. Si el Olimpo tuviera un departamento de soporte, él sería el técnico que habla en siglas, arregla tu problema en 2 minutos y desaparece para atender otra crisis. Porta el caduceo,
ese bastón con 2 serpientes aladas que medio mundo confunde con el símbolo de la medicina. También guía almas hacia el inframundo con respeto y sin drama. Ayuda a Odiseo a resistir a Circe. Presta sandalias y bolsa a Perseo para que vaya por la cabeza de Medusa. Y si hay un trato imposible, Hermes encuentra la rendija por donde se cuela la solución. Deméter es la diosa de la cosecha, del grano y de la abundancia cuando está de buen humor. Si sonríe, los campos florecen. Si sufre, llega el invierno. No lanza rayos ni convierte a nadie en olivo. Solo abre o cierra la despensa del planeta. Su historia central gira en torno a su hija, Perséfone. Un día, mientras recogía flores, la tierra se abrió y Hades la raptó al inframundo. Deméter buscó sin descanso y se negó a permitir que nada creciera hasta recuperarla. Las cosechas fallaron. Los animales murieron. Los mortales rogaron. Zeus intervino, no por ternura, sino porque sin humanos no hay ofrendas. Se pactó así. Perséfone pasaría parte del año con su madre y otra con Hades. Nacen las estaciones. Primavera y verano cuando Deméter abraza a su hija. Otoño e invierno cuando la extraña. Deméter también enseña a la humanidad a cultivar, a guardar el grano, a domar la tierra, y tiene justicia propia. Intentó inmortalizar a un niño, Demofonte, quemando lo mortal de su cuerpo en el fuego nocturno. Sus padres la interrumpieron por miedo y ella, ofendida, dejó el ritual y se rebeló. Tenacidad de madre, poder de tierra. Artemisa es la diosa de la caza, de la naturaleza salvaje y de la luna. Una figura de arco firme y paciencia peligrosa. Hermana gemela de Apolo, nació y enseguida ayudó a su madre a traerlo al mundo. Luego juró permanecer virgen. Nada de bodas ni dramas. Eligió los bosques, los ríos fríos y la lealtad de su círculo de doncellas. Es famosa por su pureza en un sentido muy claro. Toca sus límites y habrá consecuencias. Acteón la vio bañarse por accidente. Ella lo transformó en ciervo y sus propios perros lo despedazaron. Lección dura, límites claros. Artemisa protege a mujeres y niños. Castiga la crueldad contra los frágiles y no le tiembla el pulso para poner a un rey de rodillas si se jacta de más. Si Apolo es sol que enceguece, Artemisa es luna que observa. Menos calor, más vigilancia. Apolo es el sol hecho música, dios del día, de la lira, de la profecía, de la poesía, de la curación y del arco que siempre acierta. Si el Olimpo tuviera perfiles laborales, el suyo colapsaría el sitio. Brilla y siente. Compone baladas cuando lo rechazan y a veces reacciona con tragedias poéticas. Dafne, perseguida por él, pidió ayuda y fue transformada en laurel. Apolo, herido, tomó esas hojas como corona sagrada. Fundó el oráculo de Delfos, donde las pitias hablaban en acertijos que movían ciudades y coronas. Es padre de Asclepio, dios de la medicina. Puede curar la peste o traerla si se siente ofendido. Y también sabe amar con ternura y torpeza. Cuando murió Giacinto, el príncipe espartano a quien amaba, del dolor de Apolo brotó una flor que lleva su nombre. Brillo con grietas, poder con poemas. Hestia es la diosa del hogar, del fuego del hogar y de la paz doméstica. La única olímpica que no provocó incidentes internacionales cada semana. Fue la primera hija de Crono y Rea, tragada por su padre y devuelta cuando Zeus lo derrocó. Eso la hace, de maneras extrañas, la mayor y la menor. Rehusó la lucha de poder. Cedió su trono a Dioniso para atender la llama eterna y mantener la casa encendida mientras el resto discutía. Donde hay un fuego encendido para cocinar, para rezar, para albergar, allí está Hestia. No tiene escándalos ni metamorfosis espectaculares. Tiene brasas constantes, pan tibio y puertas abiertas. En su nombre se ofrecía la primera y la última libación de cada banquete.
En las ciudades, su llama común ardía siempre, recordando que la comunidad empieza en un hogar que no se apaga. Con el Salón del Olimpo ya presentado, cambiamos de escenario. En la Tierra, una muchacha llamada Psique está a punto de descubrir que el amor no es una estatua, sino una prueba. Su historia y la de Eros nos esperan a continuación. Prepárate, porque el corazón, cuando entra al mito, aprende a sangrar y a sanar en el mismo viaje. Psique nació tan hermosa que las estatuas de Afrodita empezaron a juntar polvo. La gente recorría ciudades solo para mirarla de cerca. No era admiración normal, era devoción equivocada. Encendían incienso frente a una muchacha de carne y hueso mientras los templos de la diosa del amor se quedaban vacíos. Y eso, en el Olimpo, no es un malentendido, es una ofensa. Afrodita lo tomó como lo que creía que era, una traición. No iba a permitir que una mortal le robara miradas, plegarias ni poder. Llamó a su hijo Eros, el arquero que no dispara flores, sino flechas que incendian la razón. Su orden fue simple y cruel. Haz que Psique se enamore del ser más horrible de la tierra, algo indigno. Que el amor sea burla y castigo. Eros descendió de noche con la misión en la mano y el dilema en el pecho. Se acercó a la cama de Psique, alzó el arco, y en el reflejo de la llama vio un rostro que lo desarmó. Por primera vez, el dios del amor sintió una punzada que no venía de sus flechas, venía de su propio corazón. Se distrajo. La punta rozó su piel, la flecha lo tocó. Bastó una gota. El arquero había caído en su propia trampa. Guardó el arco, se ocultó y decidió protegerla en secreto. Ya no sería el arma de su madre, sería el guardián de la muchacha a la que, sin querer, ya amaba. Mientras tanto, la belleza de Psique se volvió una maldición silenciosa. Ningún pretendiente se atrevía a cortejarla de verdad. Todos la veneraban como si tocarla fuera sacrilegio. Sus hermanas se casaron. Ella, sola, caminaba jardines como un fantasma hermoso y aislado. El padre, angustiado, consultó al oráculo de Apolo. La respuesta fue una sentencia. No se casará con hombre mortal. Será entregada a un monstruo. Llévenla a la cumbre, vestida de novia. Allí la espera su destino. La procesión subió la montaña en silencio. Lloraban la familia y la ciudad, pero Psique avanzó con una calma que olía a resignación. Si su vida no le regaló amor humano, quizá le tocaba entregar la vida por los dioses. En la cima, el viento cambió. No hubo garras ni dientes. Hubo brisa, fuerza suave que la elevó, la envolvió y la llevó lejos. Cuando abrió los ojos, estaba en un valle imposible. Flores que parecían luz. Un palacio que ningún artesano podría soñar. Columnas como agua inmóvil. Pasillos que susurraban su nombre sin sonido. Sirvientes invisibles lavaron sus pies. Le colocaron telas que parecían nubes. Una mesa apareció servida, fragante. Y cuando la noche cayó, una voz habló desde la penumbra. No temas, estás a salvo. Esta es tu casa. Era su esposo, el que el oráculo había anunciado como monstruo, pero no había colmillos, no había sombras peludas, solo una presencia amable, cálida, desconocida. Nunca se mostró. Compartía la cama en la oscuridad. Reía en su oído como quien conoce el mapa secreto de la ternura. Y al amanecer desaparecía. El único pedido era claro. No intentes verme. Si me miras, tendré que irme para siempre. Psique obedeció. Al principio, porque el amor sin rostro florece, pero también intriga. Y la duda, cuando entra, no sale sin hacer ruido. Pasaron días que podrían ser semanas. El tiempo en aquel lugar parecía tejido con otra aguja. Psique encontró paz, placer, compañía. También encontró silencio. No había nombres, ni rostros, ni verdad. Solo una voz que amaba y una promesa que exigía fe.
Sus hermanas llegaron un día, traídas por el mismo viento. Eros había advertido: no las veas, traerán pena. Psique rogó, las extrañaba. Él cedió con una condición: no dejes que sus palabras envenenen lo que tenemos. Las hermanas cruzaron el jardín y se quedaron heladas. Psique estaba viva, más que viva, radiante. Seda, perfumes, un brillo que parecía cielo. Se abrazaron, sonrieron, y detrás de los dientes, la envidia afiló preguntas. ¿Dónde está tu esposo?, preguntaron. Viene de noche, dijo Psique. Nunca he visto su rostro. Las dos se miraron. Nunca lo has visto. Tal vez es un monstruo. Tal vez es un dios que se burla de ti. ¿Amor sin ojos? Eso no es amor. Es cautiverio. Planta de veneno sembrada con voz dulce. Al despedirse, dejaron la instrucción que desataría la desgracia. Enciende una lámpara. Míralo una sola vez. Si te ama de verdad, la verdad no lo dañará. Esa noche, la curiosidad respiró más fuerte que el amor. Psique esperó a que el cuerpo a su lado se volviera peso de sueño. Tomó una pequeña lámpara de aceite y la acercó. La llama dibujó el contorno de un rostro. No era monstruo. Era un joven bello más allá de las palabras. En su espalda, alas plegadas, plumas con brillo de amanecer. Era Eros, el dios del amor, y la había elegido a ella. Las lágrimas le subieron sin permiso. No de miedo, de culpa. Quiso besarle los labios, pedir perdón antes de apagar la luz. Pero el destino, en mito, tiene manos resbalosas. Una gota de aceite ardiente cayó sobre su hombro. Eros despertó con un sobresalto que llevaba dolor y traición a la vez. Rompiste tu promesa, dijo. Confiaste más en el miedo que en mí. Dio un paso atrás. Su resplandor se apagó. Ahora ya sabes. Y se fue. El palacio se deshizo como humo. La noche volvió a ser noche. Psique quedó sola en una ladera desnuda, con una lámpara tibia en la mano y el corazón hecho trizas. De allí en adelante caminó, descalza, llorando primero, luego en silencio. Buscó a Eros en bosques, ríos, templos. Nadie la creía. Volvió a la casa de su padre. Encontró susurros, no consuelo. Las hermanas, satisfechas, alimentaron rumores. Psique entendió que su camino no estaba en palacios ni en familias. Estaba en la puerta de quien había iniciado el desastre, Afrodita. Si había una posibilidad de volver a ver a Eros, pasaba por arrodillarse ante su madre. Tocó su puerta con miedo y decisión a la vez. La diosa no la recibió en un templo, la recibió frente a un espejo. Había belleza en todas partes, menos en su paciencia. Te advertí, dijo Afrodita sin girar, y aún así tocaste lo que es mío. Psique no discutió. Lo amo, dijo. Haré lo que sea. Afrodita sonrió con filo. Entonces sufrirás, serás probada, y tal vez, al final, serás digna de mi hijo. Así empezó una serie de trabajos imposibles. No de fuerza bruta, de fe, humildad, aguante. Primera prueba. Una sala llena de montañas de semillas, cebada, trigo, mijo, lentejas, amapola, garbanzos, mezcladas hasta la locura. Antes del anochecer, dijo Afrodita con un bostezo, clasifícalas una por una. Si fallas, olvídate de Eros. Cerró la puerta y se fue. Psique se arrodilló. Tomó grano por grano. Las horas eran marea que no perdona. Sus dedos ardían. No llevaba ni una esquina cuando la noche ya le pesaba. Entonces, del zócalo salió una fila de hormigas. No cualquiera. Eran sagradas para Deméter. Tal vez la compadecieron. Tal vez el mundo escucha cuando el amor se niega a morir. Vinieron en ríos diminutos y ordenaron el caos con precisión de milagro. Cuando Afrodita volvió, encontró pilas perfectas. Tuviste ayuda, dijo. Hice lo que pude, respondió Psique. La diosa no aplaudió, pero tampoco pudo negar la victoria.
Segunda prueba. ¿Ves aquel río?, dijo Afrodita señalando el brillo a lo lejos. En la pradera de al lado pastan carneros de lana de oro. Tráeme un puñado de ese vellón, pero evita morir. Sí puedes. Desapareció, dejando el veneno de una sonrisa. Psique bajó y se escondió entre los juncos. Los carneros brillaban como tesoros y embestían como tormentas. Sus cuernos eran lanzas, sus ojos advertencias. Entrar al campo a plena luz del día era suicidio. El miedo le subió a la garganta. Entonces el agua habló. Una voz pequeña, antigua, como viento en cañas. No entres mientras el sol esté alto. Al caer la tarde, descansan a la sombra. Entonces recoge la lana que queda atrapada en los arbustos. Nadie extrañará lo que ya no llevan puesto. Psique esperó. El sol bajó. Los carneros se acostaron. Ella avanzó suave. Reunió mechones que brillaban en espinas y cortezas y regresó con un puñado de oro que no tenía sangre. Afrodita frunció el ceño. Sigues viva. Psique no presumió. Solo sostuvo el vellón con manos heridas y mirada firme. Tercera prueba. Tráeme agua del río Estigia, dijo Afrodita. No de una fuente, no de un arroyo bonito, del borde mismo del mundo de los muertos. Psique palideció. La Estigia no es un río, es un límite. Su corriente no corre, se enrosca. Sus vapores maldicen, sus guardianes alados despedazan. Llegó a un acantilado imposible. Abajo, la oscuridad brillaba como vidrio negro. Los centinelas gritaban con picos afilados. No había camino, no había manera. Se acurrucó bajo una roca con el frasco que la diosa le había dado, tan pequeño que sonaba a burla. Entonces una sombra cruzó el cielo, un águila, no cualquiera, la de Zeus. Bajó, tomó el frasco con las garras, descendió donde ningún pie mortal podía, evitó a los guardianes que no se atreven a tocar lo que el rayo protege y volvió con el vidrio lleno de agua que parecía espejo vivo. Psique no preguntó por qué la ayudaban. Tal vez Eros había suplicado, tal vez incluso los dioses respetan el amor que aguanta. Entregó la ampolla. Afrodita la recibió sin palabra. El juego ya no le resultaba divertido. Quedaba la última tarea, la que incluso los valientes evitan, un viaje al lugar donde se paga peaje con monedas en los ojos. Hasta aquí, Psique ha soportado lo imposible sin levantar la voz. Lo que viene requerirá más que valor. Requerirá caminar viva por el territorio de Hades y regresar con las manos llenas y el corazón entero. Sígueme. La última prueba llegó con una sonrisa helada. Irás al reino de Hades, dijo Afrodita, y le pedirás a la reina Perséfone una caja con su belleza. Es para mí. Estoy cansada. Tu existencia me fatiga. No era un encargo, era una sentencia. Los vivos no entran al inframundo y regresan, pero Psique ya no titubeaba. Si el camino hacia Eros pasaba por la oscuridad, caminaría. Los dioses soplan consejos cuando el amor insiste. Psique reunió 2 monedas para pagar a Caronte. Preparó tortas de cebada para aplacar a Cerbero y buscó la hendidura secreta por donde el mundo se abre hacia abajo. Una cueva estrecha, húmeda, que olía a piedra y a olvido. Cada paso robaba calor. El aire no era humo, era silencio. Llegó al río donde el barquero espera sin prisa. Caronte tomó las monedas, la miró sin juicio y la llevó sobre aguas que parecían hechas de recuerdos. Las orillas estaban llenas de sombras delgadas, voces que habían olvidado cómo decir su propio nombre. En la puerta del palacio, Cerbero mostró 3 filas de dientes. Ella le ofreció una torta. El perro, guardián y leyenda, aceptó la ofrenda y apartó una cabeza, luego otra, luego otra. Psique avanzó. Perséfone estaba sentada en su trono de obsidiana, tranquila como la noche. Tenía en la mirada la gravedad de quien conoce el precio de todo. Vienes por belleza, dijo, no con burla.
sino con curiosidad. «No es para mí», respondió Psique. Afrodita la reclama. La reina asintió despacio. Quizá ella también ha entendido lo que hace el amor cuando se vuelve locura. Tomó una cajita lisa, sellada, sin marcas. «No la abras», advirtió. «Lo que guarda no está destinado a tus ojos». Psique la recibió con ambas manos y se inclinó. El regreso fue más hondo que la bajada. Es extraño, pero volver a ver la luz a veces hace más difícil seguir obedeciendo. La superficie se acercaba. El viento volvía a oler a hierba. El corazón le golpeaba en el pecho con una mezcla de prisa y esperanza. Y la tentación apareció como lo hace siempre, vestida de lógica. ¿Y si un poco de esa belleza fuera lo que me falta para merecer a Eros? ¿Y si esto, solo esto, arregla lo que rompí? La caja latía en sus manos como si tuviera respiración propia. Psique luchó. Dijo no en voz alta. Y aún así, con los dedos vibrando, abrió la tapa. No había brillo, no había luz. Salió un velo frío, una neblina pesada. No era belleza, era sueño. No sueño dulce, sino el letargo sin tiempo del inframundo. Le cubrió los párpados, le pesó en los huesos, le apagó el pulso. Psique se desplomó junto a la hierba, todavía con la cajita abierta a su lado. No estaba muerta, no estaba viva, solo detenida, como una palabra en la boca de un dios que decide callar. En el Olimpo, Eros había intentado obedecer a su madre. Había sanado la quemadura del aceite. Había evitado mirar hacia abajo. Pero el amor no es un empleo, es un incendio que se niega a quedarse en su chimenea. Cuando supo que Psique había descendido al reino de Hades por él, algo en su pecho decidió que el deber no iba a ganarle a la verdad. Abrió las alas, cruzó nubes y montañas, y la encontró tendida en el borde del mundo, quieta como una estatua. Se arrodilló, cerró la caja con cuidado, se inclinó y tocó sus labios. No fue un hechizo, fue una promesa, un recuérdame, un vuelve. El sueño se deshizo como escarcha al sol. Psique aspiró el aire como si fuera su primer aliento. Eros la abrazó. Ella dijo su nombre. Él dijo el de ella. No hubo reproches, hubo alivio, pero el mundo no se arregla solo con abrazos. Había una diosa furiosa y un orden antiguo. Había que enfrentar el juicio. Eros llevó a Psique a presencia de Zeus. El rey de los dioses, que todo lo mira desde arriba, ya había visto lo suficiente desde abajo. Había visto a una mortal cumplir tareas imposibles, cruzar la Estigia y volver, y caer por la misma tentación que una vez cayó un dios, la curiosidad. Afrodita llegó envuelta en belleza y enojo. Exigió castigo. Esta mortal ha insultado a los dioses, ha jugado con leyes sagradas y ha corrompido a mi hijo, dijo. El salón retumbó con murmullos. Zeus levantó la mano. En él mandan el rayo y el veredicto. Habló sin gritos. Dijo que hay poder en un amor que no se rinde, que Psique había sido probada más que muchas deidades, que su error no había sido soberbia, sino hambre de verdad, y que su constancia merecía respuesta. Miró a Eros y a Psique. ¿Quieren estar juntos de verdad para siempre? Ellos asintieron. Entonces, que sea. Un copero trajo una copa con ambrosía. Bebe, dijo Zeus a Psique. Dejarás de ser mortal. Tu corazón latirá con la cadencia de los que no se agotan. Tu historia no se borrará. La llevarás contigo, como la llevamos todos. Psique bebió, no ardió, floreció. La calidez se expandió como si su cuerpo fuera un templo encendiendo todas las lámparas a la vez. La mirada se le volvió profunda, no altiva. Era la misma y a la vez era otra. Ya no era Psique la muchacha, era Psique la inmortal. Afrodita, que había pedido su ruina, no pudo negar lo que estaba frente a sus ojos. Eros, que había desobedecido por amor, habló suave con su madre. No te compite, dijo.
es otra cosa. Es el alma que entiende lo que el amor pide y ofrece. La diosa no sonrió, pero bajó el filo. A veces, en el Olimpo, el silencio es la primera forma del perdón. Zeus proclamó a Psique diosa del alma. Su nombre lo decía desde siempre, pero hacía falta cruzar el fuego y el hielo para merecerlo. Hubo banquete. Corrió el néctar. Los astros parecieron acercarse como si quisieran mirar. Hasta las moiras, que rara vez conceden un gesto, dejaron ver una curva pequeña en la comisura. Eros tomó la mano de Psique. No había sombra en su rostro. Ya no se esconderían. Se celebró su unión ante todos. Por una vez, una historia de amor no acabó en tragedia, sino en transformación. Del amor y del alma nació una hija, Hedón, la alegría, no capricho hueco, sino placer que viene cuando el amor y el sentido se encuentran en el mismo sitio. Su nombre quedó como promesa y como brújula. Donde hay Hedone, el gozo no es distracción, es fruto. Y Psique, que había caminado descalza por colinas que no aparecen en los mapas, empezó a caminar ahora por un cielo que tampoco aparece, sosteniendo con Eros la tarea de vigilar los corazones, no para impedirles caer, sino para enseñarles a levantarse. Su historia quedó como susurro que cruza siglos, de templos a dormitorios, de rapsodas a voces anónimas. El amor real no es simple, se examina, se hiere, se cura, y cuando persiste, se vuelve algo que no se puede medir en días. Mientras tanto, abajo, la vida siguió girando entre estaciones. Deméter sonrió y la tierra respondió con trigo. Hades, en su trono, entendió un poco mejor la claridad que trae Perséfone cuando sube medio año a la luz. Hermes entregó mensajes con el mismo paso ligero, a veces con guiños que solo los enamorados entienden. Atenea siguió enseñando que la estrategia también es un acto de cuidado. Ares, incluso él, alguna noche guardó silencio delante de un hogar encendido en honor a Hestia y pensó en lo que no puede quebrarse a golpes. Afrodita volvió a llenar sus templos, no perdió belleza, aprendió matices. Y en alguna esquina de una fiesta encendida por Dioniso, hubo risas que no escondían dolor, sino alivio. Si te quedaste hasta aquí, respira. El mito no nos pide que seamos dioses. Nos pide que miremos de frente lo que amamos, que aguantemos las pruebas sin volvernos piedra y que, cuando caigamos por curiosidad o miedo, aceptemos que levantarse también es sagrado. Psique lo hizo, y por eso su nombre todavía late cuando alguien, en cualquier latitud, decide creer que el alma y el amor pueden, juntos, aprender a quedarse. Si quieres que hagamos un repaso final de Dioniso, y cerremos el círculo con su alegría peligrosa y su compasión por los que se sienten fuera del banquete, di continuar, y lo terminamos. Falta una copa, una risa y un último destello para que el Olimpo quede completo en esta historia. Dioniso es el dios del vino, del jolgorio, de la fertilidad, del teatro y de esa chispa que te hace decir sí cuando quizá deberías decir mañana. Es alegría que desarma y locura que enseña. Lo verás coronado de hiedra, con copa en mano, a veces montando un pantera, rodeado de un séquito que parece salido de un sueño largo, sátiros con risas de bosque, ménades que bailan hasta que el suelo aprende el ritmo, música que sube como marea, y un mensaje sencillo: suéltate, recuerda lo que sientes, pero recuerda también el precio. Su origen ya viene con trueno. Zeus amó a la mortal Sémele. Hera, que siempre se entera, sembró la duda. Convence a Zeus de que te muestre su forma verdadera. Susurró. Sémele pidió la prueba. El rayo no sabe dosificar. Zeus se rebeló y ella fue consumida por la luz. Antes de perderla, Zeus rescató al niño que llevaba en el vientre, lo cosió a su muslo y lo llevó a término. Nacimiento de muslo. Así de literal. Dioniso llegó al mundo con la marca de lo imposible
y la promesa de romper moldes. No fue un príncipe de palacio, fue un dios caminante. Recorrió montes y costas enseñando a fermentar uvas y a fermentar almas. Donde pasaba nacían viñas y nacían fiestas. Sus procesiones eran desorden y orden a la vez. Tambores, flautas, pies descalzos batiendo polvo, gritos que eran canto, máscaras que no ocultan, revelan, porque el teatro, bajo su mirada, no es solo entretenimiento, es rito, es espejo que te dice sin adornos quién eres cuando te atreves a quitarte el nombre. La gente lo seguía por motivos distintos. Unos buscaban alivio, otros buscaban permiso para sentir, muchos lugar. Dioniso daba asiento a los que la ciudad dejaba afuera, a las mujeres que no tenían voz, a los extranjeros que no tenían casa, a los raros que no cabían en la mesa. Les ofrecía una copa, una canción y un círculo. Y en ese círculo ocurrían dos cosas que a veces parecen opuestas, pero no lo son: liberación y pertenencia. Que nadie se confunda. No era un dios blando. Tenía paciencia para lo humano, no para el desprecio. Si rechazaba su culto con burla, su respuesta era ejemplar. Un rey que prohibió sus ritos terminó enloquecido y despedazado por su propia gente. Otro que intentó atraparlo en un barco con intención de venderlo, vio a la tripulación convertirse en delfines mientras la nave olía a mirra y a milagro. La risa de Dioniso es amplia. Su castigo, cuando llega, no es pequeño. No le gusta que le nieguen a la vida su espacio para bailar. Sus ritos no eran solo desenfreno, eran disolución del ego para volver a juntarlo con más verdad. Había vino, sí, había danza que daba vértigo, había máscaras que te permitían probar otras pieles, había coro, palabra, tragedia. Bajo su patrocinio nacen las grandes obras que aún hoy nos miran desde los escenarios. Historias de reyes que aprenden tarde, de madres que aman demasiado, de ciudades que se salvan o se pierden según la virtud o la hibris. El teatro fue su templo al aire libre. Allí se aprendía a sentir en comunidad sin fingir. Dioniso es dualidad en movimiento. Es el dios que te da creatividad y también te deja a la intemperie, sin excusas. Te da un abrazo y te quita la máscara. Te pone música y te muestra el silencio que le sigue. Puede traer locura, puede traer lucidez, puede romper, puede sanar. No se queda quieto y no quiere que tú te quedes inmóvil si lo que te inmoviliza es el miedo. Le tuvo compasión a los que la polis llamaba excesivos. Acompañó a los que cargaban vergüenza. Les enseñó que hay un tipo de éxtasis que no es huida, es encuentro. Que hay un tipo de placer que no es olvido, es memoria del cuerpo que vuelve a ser casa. Aún así, no romantizaba el exceso sin rito. Sus fiestas tenían orden que no parece orden. Tenían reglas, tenían ingreso y salida. Y sobre todo, tenían un porqué: recordar que la vida es más grande que el cálculo. Recordar que el dolor necesita vías para salir y que la alegría que no se comparte se pudre. Piensa en una noche dionisíaca, luces bajas, tambores que laten como pecho, vino que no es para olvidar, sino para abrir, máscaras colgando como lunas. Alguien empieza un canto y todos responden. Se cuentan historias que son viejas pero no envejecen. Se lloran penas que al amanecer pesan menos. Se celebra lo que todavía florece a pesar de todo. Y al final, cuando la última nota se disuelve, alguien reaviva el fuego de Hestia, sirve pan, y el círculo se cierra con calma. No hay caos que dure si el hogar está encendido. Dioniso tuvo aliados y tensiones en el Olimpo. Con Hermes compartía la picardía y la rapidez con que se resuelven problemas improvisando. Con Apolo tejía un puente raro, sol y vino, razón y trance, lira y tambor. La Grecia que amamos sale de ese diálogo.
orden y delirio conversando sin intentar anularse. Con Atenea, un respeto silencioso. Ella recuerda que la mente diseña. Él recuerda que la mente también necesita soltarse para hallar caminos. Con Ares, no hacía buena mezcla. Con Afrodita, podía incendiar ciudades. Con Deméter, cuando las viñas se alineaban con las cosechas, el mundo parecía un banquete. No todo fue fiesta. Hubo persecuciones, hubo negaciones, hubo exilios. Dioniso aprendió a ocultarse. A veces llegó como mendigo, a veces como actor de su propia obra, a veces como muchacho tímido que ofrecía vino nuevo a los que tenían sed vieja. No buscaba templos de mármol, le bastaban colinas, claros de bosque, patios donde cupieran risas y canciones. Aún así, su culto levantó teatros, redondeó plazas, cambió calendarios. Las ciudades lo integraron porque entendieron que la alegría no es lujo, es infraestructura del alma. Su mirada hacia los marginados dejó huella. Protegió a los que elegían caminos libres. Acarició con nombre a los que la mayoría nombraba con burla. Premió a los que, en medio de la fiesta, cuidaban a otros. Dioniso no era licencia para romper sin pensar. Era permiso para romper lo que te rompía. No era puerta para huir del mundo. Era ventana para volver a él con otra cara y otro pulso. En su historia caben también amores y pérdidas. Amó a Ariadna, abandonada en Naxos, y la convirtió en reina y en constelación. Le ofreció no solo compañía, le ofreció un lugar. Ese gesto resume su manera de querer. No promete que no habrá más dolor. Promete que el dolor no será lo único que te defina. Te da música para avanzar. Te da coro para no callarte. Si miras el conjunto del Olimpo después de conocerlo, ves el equilibrio. Hestia mantiene encendida la casa. Atenea piensa. Ares pelea. Hermes negocia. Apolo ordena. Artemisa protege. Afrodita desea. Hefesto construye. Deméter alimenta. Hades administra lo inevitable. Poseidón recuerda con olas que el mundo no es firme. Zeus pone reglas y rayos. Y Dioniso, en medio de todos, recuerda que sin celebración la vida se encoge. Que sin duelo compartido la pena se pudre adentro. Que sin teatro la ciudad olvida su rostro. Que sin vino bien usado la lengua se seca y el canto muere. Por eso su legado sigue. En cada escenario donde alguien cuenta una historia que limpia. En cada fiesta donde alguien cuida a quien está por caer. En cada brindis que no anestesia sino que despierta. En cada máscara que te ayuda a entender quién eres cuando la dejas caer. En cada paso que rompe, por fin, el ritmo de una vergüenza antigua. Y ahora, que hemos cruzado el panteón, que bajamos y subimos del inframundo, que seguimos a Psique en su peregrinación y que bailamos con Dioniso sin perder el fuego del hogar, mira cómo encajan las piezas. La mitología griega no es solo archivo de cuentos, es mapa de emociones, es tutorial de grandezas y fallas. Zeus enseña poder y límite. Hera enseña dignidad y heridas. Poseidón enseña la marea que llevamos adentro. Hades enseña respeto por lo que termina. Atenea enseña estrategia con compasión. Ares enseña que la fuerza sin cabeza es ruido. Afrodita enseña la belleza con responsabilidad. Hefesto enseña el valor del trabajo silencioso. Hermes enseña el arte de llegar y de guiar. Deméter enseña que la vida depende de cuidados concretos. Artemisa enseña límites que salvan. Apolo enseña luz que no ciega cuando aprende a llorar. Hestia enseña que sin hogar no hay ciudad. Dioniso enseña que sentir también es sabiduría. Eros y Psique cierran el círculo. El amor y el alma, probados, pueden quedarse. Si te quedaste hasta el final, gracias por caminar esta noche larga conmigo. Si algo de esto te habló al oído, compártelo. Si alguna parte te hizo pensar en tu propia historia, escríbela. Y si el mito te dio ganas de encender un fuego pequeño,
de brindar con quienes quieres y de decir una verdad que venías guardando, hazlo. Los dioses no piden perfección, piden presencia.